Hello, family members. Sob manu ke sabse poila Isor morom janai di ase. Aro hope ase, sob manu bhal ase koina. To aji la video to moikhan janibo yate Hebrew chapter 13 verse 5 te Isor laga kotha ki ase etu janibo de. To ahibi, moi poila puri lobo etu. To Hebrew chapter 13 verse 5. Apni khan laga niyom te poisa laga morom pura dur hoi kena thakibi. Apni logote ki ase etu pura khushi thakibi. Kile mane Isor tai nijor pura koise, moi tumi khan ke ketia bi nacharibo aro moi tumi khan ke ketia bi biya napabo. Isor kotha yate huni pai ase moikhan para. Etu nishina moikhan dunia te moikhan manu khan tu thakibole nimite tu hard work kam kurina thakibole tu ekta important ekta ase. Kam kuri kena he moikhan khai kena thake na, aro ahibole time te nimite kam kurina jama kurina rakhi na thaka tu hoile tate eku pap nai, eku biya nai. Hoile bi ajikali moikhan dunia tu sai kena jale tu na, kam tu kuribole mon nai, hoile bi lobole khabole tu bishi mon enakai ase de dunia te ajikali. Aro to aro free para pa laga poisa hoile to ekdam na kitai thake na. Etu to hoile aro ajikali to ekdam adat hoi jaise etu na dunia te ajikali to. Aro bi olop, aro bi olop bishi aro bi lobole mon etu kitia time te nijor laga family opor te bi kitiaba tu biya bi ahe. Moikhan manu khan tu moikhan ke ki ase tate mon bhorta nohoi kena aro bi bishi, aro bi bishi lobole mon enakai thake na. Etu nishina Paul para yate bi koi kena ase, Philippi chapter 4:11 te koi kena ase, moi kiba dorkar ase koi kena etu kotha khan kura nai. Kile mane ki ki hoile bi kinika thakibole lage etu ami bhal para jani ase koina yate Paul para Philippi chapter 4:11 te bi koi kena ase. Etu nishina John Stott para bi koi kena ase, etu dunia te moikhan khali hat aise na, moikhan logi ki ase tate he khushi kurina thakibo lage na koina John Stott para bi koi kena ase de. Aro bishi thaka tu hoile moikhan laga dushmani hoi jai na, moikhan laga enemy he hoi jai etu. Etu para yate Bible te koa nishina apni logote ki ase etu para khushi thakibi de koina Bible te koa nishina etu moikhan para buji kena tate he thakibo lage de koina moi janai di ase. Bishi bishi thanks. Praise the Lord. Bye bye.